Me tocó presentar ahora el programa del mono este de Luis de Alba. Pero es que aquí, carnal, se la pasa uno, no, hombre, no. Chido, chido, chido. Oye, aquí hay unas chavas que... chulas, ¿verdad? Yo estoy viendo ahorita, nada más me estoy fijando, pasan unas en los pasillos que... ay, ay, ay. Fíjate que he visto artistas, chavas, ¿qué más? No, pero chavas, chavas, ese es lo que a mí me pasa más, ¿verdad de Dios? Porque... ¡tururú! No, no es cierto, no, pero... Esa no es de utilería, en verdad de Dios, es el derecho. Está... No, no, ¿y sabes qué, carnal? Aquí, yo no había venido nunca. Cámaras, ahorita tengo una allí, otra allí, otra allí. ¡Tururú! No, ¿qué? Yo sí me aviento, ¿verdad de Dios? ¿Cómo no? Cámaras... Una, dos, tres, allá estaba un cuate, ¿Ves? Me maquillan y... ¡tururú! ¿Viste? Es que no sé, traigo pegue. Está un cuate allí subido, los técnicos de aquí, oyes, puros güeritos, ¿verdad de Dios? Gentes que pueden desarmar las cámaras, está arriba. En la cabina también dirige nombre con tetlacururo. Así se llama uno con lo que limpian las cabezas de las cámaras. Para los nopales es muy difícil explicarles, pero es con lo que limpian. Gente. Aquí hay de todo, ¿eh? Aquí hay de todo. No, ¿sabes qué me ha tocado ver, en verdad de Dios? Artistas, artistas de los que trabajan aquí en la telera. Artistas de las telenovelas. Artistas famosos. Perdone, este es el Foro 2 aquí. Foro 2. ¡Enrique! ¿Cuál Enrique? ¿Usted también? ¿Qué? Van 7 veces que me confunden con Enrique Guzmán. ¿Usted quién? ¡Yo soy Humberto Navarro! ¡Ese es el de la baja! ¡Sí, que sí! No, es igual, ¿viste? Es que tienen dobles, el Enrique Guzmán tiene dobles. Aquí es una pachanga, ¿verdad de Dios? Yo les voy a presentar el programa nada más una cosa. Me dijo Luis de Alba que les diga a todos los que están viendo la telera que por favor ya no manden tantas cartas. Hemos recibido, no, miles y miles. Entonces me dijo que aunque le sigan mandando cartas diciendo que ya se acaba el programa, que no se va a acabar, que él va a seguir. Así que ya mejor no manden, porque él es un cuate chido, chido, chido. ¡Tururú! Cancionero, dile claro en mi canción. Y aunque mientas, haz feliz y mi corazón. Vuelve a decirme que me quiere todavía. Si la ves, cancionero, dile tú que soy feliz, que por ella tantas veces te pedí una canción para brindar por tu cariño. Si la ves, cancionero, dile claro en tu canción. Y aunque mientas, haz feliz mi corazón. Ven a decirle que la quiere toda. Soy Juan Penas. Soy Juan Penas. Todos dicen que sufro, pero yo no sufro. Yo siento. Yo siento en el alma una cegada, sin inmensas de llorar. Sufro, sufro, pero amo, porque el amor es lo más etéreo, lo más bonito, lo más lindo. Y aunque me llamo Penas, disfruto, disfruto de la vida, disfruto del amor, porque lo que más admiro es a la mujer. Adoro a la mujer. Es lo mejor en toda la vida, para toda una vida, toda una vida. Me sentaría contigo, no
me importa que fuera manito, no te ni como, pero junto a ti soy un pobre trovador humilde. Soy un pobre trovador que busca en las madreporas marinas una luz para alumbrar tu bella cara. Soy un trovador que sufre, soy un trovador que llora, soy un trovador que lleva alegría a los corazones. ¿Cuál le cantamos, caballero? ¿Alguna de Álvaro Carrillo, La Mentira? Me sé Llegó Borracho el Borracho, me sé también Corazón, tú dirás lo que hacemos. Joven, si quiere, para que deje de poner ese rostro adusto marcado por la tristeza, le puedo cantar alguna para mitigar su pena. ¿Tú cómo sabes que yo traigo una pena? Se le ve con todo respeto, se le ve bastante, bastante triste. ¿Le puedo cantar alguna, la que usted me pida? Se ve que usted tiene una pena de amor. Yo tengo mucho orgullo. ¿Tiene mucho orgullo? Me deja ciegamente enamorado. Ya ves, yo no voy a negar este amor que por ti siento que arde. Me arde, por Dios. Es lógico, se le ve la pena, se le ve la pena ahí. Ah, la mujer. La mujer es lo más lindo. Mujeres. Mujeres. Qué pena. Mujeres. Divina. Qué agudos tienes, qué agudos. Señor, es que soy profesional, soy trovador, soy bohemio. Si usted quiere a una mujer, las mujeres son como espinas. Eso. Como espinas. Eso es. Que van impregnadas a una rosa. Sí. A una rosa que es el alma de la espina. Y las espinas se clavan en el corazón. Se clavan en el corazón. Qué bonito, qué bonita frase, ¿eh? Qué bonita. Es mía. ¿Es tuya? Es mía. ¿Eso del corazón te quedó? Corazón, tú dirás lo que hacemos, lo que resolvemos. ¡Ay! La mujer, como las rosas, tienen muchos pétalos. Muchos pétalos. Yo alguna vez quise. Sí. Atrapar un pétalo de una mujer. ¿Sí? Y yo me aventaba, pero no, lo único que saqué fueron puras espinas. Es triste, te lo juro. Qué triste fue decirnos adiós cuando nos adorábamos más. Es horrible. Pásate la golón. Cuando usted quiera una mujer, usted quiera una mujer... Es que duele, viejo, duele. Dígaselo. Imagínate 15 años de amor que se van de pronto. 15 años tenía Martina cuando su amor me entregó. A los 16 cumplidos una traición me jugó. Ay. La mujer es una cosa tan bella, ya lo dijo el maestro Agustín Lara. Es como una rosa deslumbrante. ¿Va a cantar usted o voy a cantar yo? Perdón. Divina joya que ¿por qué estás en este cuchitril con ese talento? Perdóname que me cuele, perdón. No, es que vaya, si usted quiere a una mujer, vaya y dígaselo. Es que no puede ser porque ella me corrió. Lo corrió. Este es el corrido del caballo blanco que en un día domingo. Óyeme, por favor. Más respeto a mi dolor. Todo yo lo relaciono con la música. Todo. ¿Su mujer era buena? No, que va. Te digo que me corrió. Mula, maldita mula. Ahora que llegando al caminito, aquí mi chú, aquí mi chú. Ya llegando. Nada más era tantito. Qué pena. Es que no puede ser. Tiene no usted puede... que ir con ella y no decirle puede. Con todo su amor, con todo su cariño: te quiero. Dijiste, tomando mis manos. Entre tus manitas. ¿Sabes qué?
Se lo voy a decir. Dígaselo. Pero dígaselo. Con música. ¿Me acompañas? Claro. ¿Tú me acompañas? Por favor. Debe... 300 pesos la pieza. No, como 300 pesos. Bueno, 200. ¿200 pesos la pieza? Bueno, 3 por 25. Ya dijiste, ya dijiste. Tengo puesta Poquita Fe, tengo sí. Como un rayito de luna, sí. Tengo puesta Sácate ya de aquí, perro lanudo. Ahora, si no nos abren, entonces le cantamos esa de... Que la chancla que yo tiro no la vuelvo a levantar. Échate la aguda. Voy. Sí. Voy. Venga. Acaso te ofendí, perdón si no te comprendí, perdón si no te regañé, perdón. ¡Me lo dijes! ¡Te quiero! Perdóname. ¡Ah! No te conformas con venir borrachote, ¿verdad? Espérame. ¡Sino que me metes a tus amigotes! ¡Esto no te Señora, ¿qué? Yo soy un amigo que vine nada más a cantarle, soy un trovador. ¡Sácalo de aquí! ¡Sácalo de aquí porque lo mato! Esta fue una experiencia no muy agradable, pero sigo pensando igual. Voy caminando por la vida cantando mis canciones, llevando alegría a los corazones. ¡Si la ven!